ce centre, nous les avons transférés. Que certaines situations génèrent ressortissants d'autres pays d'Afrique du Nord, d'Afrique subsaharienne, ou encore de pays asiatiques. Tous sont arrivés par des chemins différents. Nous leur avons confrontés aux mêmes difficultés. Pour leur venir en aide, les réseaux marocains et des associations distribuent de la nourriture.